Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:05. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na odto mga tugang ngunyan na aldaw nin Biyernes, Enero 30, 2026. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Ini po ang Bareta alas 12. Headlines kanda kulang mga bareta sa lado lokal Bicol Region halangkaw ang tiwala sa Philippine Air Force basado sa Q4 2025 tugon ng masa survey kan Okta Research. 8 oras na brownout maeksperyensyahan sa nagkapirang lugar sa probinsya ning Albay sa aga. Apsimo nagpaluwas nin ash dispersion advisory. 37,000 pesos ning smuggled na sigarilyo nasabat kan Tabaco City PNP. Sa lado nasyonal PBBM kumpiyansa na madadakop ang mga nagtatago na pugante kaibahan na si dating Congressman Zaldico. Vice President Sara Duterte daipiglinig kang Korte Suprema sa impeachment ruling. Impeachment saro ng impossible dream sigun kay Senate President Tito Soto III kasunod kan ruling kan Korte Suprema sa impeachment ni VP Sara Duterte. Senator Amy Marcos sa salidahan ni Senator Erwin Tulfo bilang Foreign Relations Committee Chair. Sa ibang nasyon, Iran nanindogan na handa ining umaksyon sa anuman na US military operation. Sa lado ning sports, Pinay tennis star Alex Ayala nagpalyar na umabante sa semis kang WTA 125 Philippine Opens. Yan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nangingenot sa rehiyon Bicol sa may pinakahalangkaw na trust rating sa Philippine Air Force basado sa Q4 2025 tugon ng masa survey kan Okta Research. Sa datos nasa 94% ang rating kan rehiyon kung sa inharos siyam sa kada 10 Bicolano ang may kumpiyansa sa ahensya. Saro sa pinakahalangkaw na naitalaan na trust rating sa bilog na nasyon. Sa kabilugan, 76% kan mga adult Filipinos ang nagpahayag nin tiwala sa PAF. 6% ang dai nagtitiwala na nagresulta sa net trust rating na plus 70. Ginibo ang survey kan Disyembre 3 sa Good 11, 2025 sa paagi kan face-to-face interviews sa 1,200 na respondents may edad 18 paitaas sa bilog na nasyon. 8 oras na brownout ang maeksperyensyahan kan mga lugar na nasa lindong kang Washington Feeder 3 sa aga, Enero 31 alas 9 ning pagkaaga, sagkod alas 5 ning pagkahapon. Sigun sa Aleco, apektado kaini ang barangay San Francisco asin Buena Vista sa Legazpi City, pati na ang bilog na munisipalidad kan nito dahilan kang restoration kan distribution lines hali sa single phase pasiring sa 3 phase hali sa barangay Bangkaruhan as pasiring sa barangay Kawayan sa nito. Mientras tanto, may eksperyensyahan man ang 30 minutos na brownout. Alas 9 sagkod alas 9:30 ning pagkaaga sa barangay Estanza, Taysan, Mariawa, Maslog, Humapon, Bagakay, Bangkeruhan, Imalnod, Bariis asin Kagbakong sa Legazpi City, asin sa barangays Anislag, Canarom, Mayon, San Ramon, Villahermosa, Bigao, San Rafael, Nawasan, San Vicente Grande asin Ibaugan sa Daraga Albay sa kaparehong maintenance activity kan kooperatiba.
Nagpaluwas ang Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO nin ash dispersion advisory katakod kan halangkaw na level kan volcanic unrest kan bulkan mayon. Sigun kay APSEMO Officer in Charge Roderick Mendoza, an paros na darakan amihan asin an ipinagpapaluwas na bulletin kan PIVOX ang nagsasabing anuman na ash producing event pwedeng magdara nin volcanic plumes sa sur-easteng parte kan bulkan. Ang mga komunidad na nasa downwind side kay bahan ang Kamalig, Ginubatan, Daraga, Ligaw City asin sa sur asin westeng portion kan Legazpi City ang konsideradong nasa halangkaw na tsansang makaka-eksperyensya nin ashfall. Ang mga residente sa nasabing mga lugar ang pinag-abisuhan man na maging maikmat. Gibuhon ang protective measures asin mag-monitor kan mga opisyal na abiso hali sa mga autoridad. 37,000 pesos ning kantidad ning smuggled na sigarilyo ang nakumpiskar kan pinagsanib na puwersa kan Tabaco City PNP asin iba pang mga otoridad sa Tabaco City Mall kasuhapon. Segun kay Tabaco City PNP Chief Police Lieutenant Colonel Virgil Bibat, arestado kan mga otoridad ang suspect na sina alias Brian, 32 anyos, asin alias Well, 36 anyos, parehong technician asin residente kang sarong barangay sa syudad matapos magpabakal ng smuggled na sigarilyo sa sarong poser na buyer. Nakumpiskar sa operasyon ang 46 na pakete ng sigarilyo na may brand na Modern. Sarong unit nin Violet Suzuki Smash na may sidecar, buy bust asin budol money. Sangunya nasa kustudyan na kang otoridad ang mga suspect asin ang mga ebidensya para sa magkakanigong process asin dokumentasyon. Ipinagpaabot kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol ang pinansyal na asistensya sa mga nabayaan na pamilya kan duwang biktima kan magkasiblag na aksidente sa Tinampo sa Magallanes, Sorsogon asin sa Daet, Camarines Norte. Ang mga insidente nangyari kan Enero 20 na nagresulta sa pagkakagadan kan mga riders. Kana kaaging aldaw, totalmenteng 33,000 pesos na funeral assistance sa irarom kan assistance to individuals in crisis situation ang naitao sa mga pamilya na piglalaoman na makakatabang sa burial expenses. Apera kay ini ipig-opresir man ang psychological first aid kan social workers sa mga miyembros kan pamilya na nagproseso kan asistensya tangani mabawasan ang emotional distress kan pagkawara kan sa indang padaba sa buhay. Pinagdistribuyer kan Albay Provincial Health Office o PHO ang maternity delivery kits o maternal delivery kits sa mga bados na mga evacuee sa Ligaw City asin Kamalig sa Tahaw kan pag-aalboroto kang bulkan mayon. Sigun kay APHO Provincial Safe Motherhood Program Coordinator Maria Julien Garcia, parte ini kang eruption response efforts kang probinsya tanganing maprotehiran ang welfare kan mga expectant mothers. Ang inisyatibo nagsisiguro ning ligtas, dignified asin well-prepared childbirth apisar kang emergency conditions dara ka naglalangkaw na aktibidad kang bulkan mayon. Mientras tanto, ang nagkapirang aldaw na resibi naman kan mga bados na bakwit sa Tabaco City asin Malilipot ang maternal delivery kits sa irarom kang expanded rollout. Available ang mga posisyon sa tourism and hospitality, construction heavy equipment operations, retail and mall operations, logistics, sales, customer service as in overseas agencies sa gigibuhon na Peso Job Offer 2026. Sigun sa Public Employment Service Office Legazpi City, gigibuhon nin alas 10 nin pagkaaga sa Pebrero 20 ngunya na taon sa 3L Services Lane SM City Legazpi. Ang mga maawot magpartisipar na aplikantes ang pinag-iingganyaran na magdara nin dakul na kopya kan sa indang updated resume para sa on-the-spot interviews sa mga employers sa man iba-ibang industriya. Apera kaini presente man ang mga ahensya de gobyerno sa pagtao kan sa indang mga serbisyo aron kan SSS, Pag-ibig asin PhilHealth. 658 na mga Daragenyo sali sa 51 mga barangay kan Daraga Albay ang naging benepisyaryo kang ginibong walang gutom program redemption kasuhapon sa Maruroy asin Binitayan Covered Court.
Ang aktibidad ang pinamayuhan kan Municipal Social Welfare and Development Office kan munisipalidad kung saan nagamit kan mga kwalipikadong benepisyaryo ang mga food assistance para sa mga masusustansyang pagkaon. Ang nasabing programa ang nasa lindong kan Department of Social Welfare and Development Office na pinag-iimplementar sa paagi ning pagkukoordinar sa mga lokal na gobyerno. Abangan pa ang ibang mga bareta sa pagbabalik kan Bareta alas 12. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! This season, your wishes are coming true at the Metro Wish Upon a Car raffle promo. 4 lucky winners will have a brand new BYD Sea Lion 5 DMI. But wait, here's more. We spread the joy to 65 more winners of minor prizes. 10 winners inverter refrigerators, washing machines, smart LED TV, TCL split-type inverter air conditioners, and 25 winners of 20,000 pesos worth of gift certificates. See Poster Mechanics for complete details. Per DTI Fair Trade Permit number FTED 241634 series of 2025. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalles kan mga bareta sa lado nasyonal asin ni Bapa. Kumpiyansa si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pigigibo kan gobyerno para madakop ang mga pugante o mga nagtatago sa ley. Kay bahan na digdi si dating ako Bicol Party List Representative Zaldico na napabareta na nasa Sweden kan magsumitir nin petisyon sa Korte Suprema kontra sa kasong isinangat sa iya kan Ombudsman
sa Sandigan Bayan. Sigun kay Palace Press Officer Claire Castro, nakaipuan sa nang mas pakusugon ang paglapag sa mga nagtatago sa ley. Sinabi kan opisyal na tiwala si Presidente Marcos Jr. na madadakop ang mga pugante asin maiuuli sa Pilipinas para hampangon ang saindang mga kaso. Enot nang sinabi ni Interior Secretary John Vic Remulla na makikipag-koordinar ang Pilipinas sa Sweden sa pagpapauli sa dating kongresista na pig-imbwelto sa maanumaliyang flood control projects sa nasyon. Tinawaning duon ni House Deputy Minority Leader as in mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima na daing piglinig o daipiglinig kang Korte Suprema si Vice President Sara Duterte sa mga aligasyon na nakapalaman sa Articles of Impeachment. Sinabi ni De Lima na malinaw ang pigdesisyonan kan Korte Suprema iyo ang teknikalidad kan proseso kan impeachment asin bako ang mga aligasyon na nakapalaman sa Articles of Impeachment. Ang ruling kang Korte Suprema nakasentro sa mga technicalities. Magagamit ini sa masunod na filing sigun pa kay Congresswoman De Lima. Bako ini vindication asin wara man giraray na nalinig na pangaran. Ibinasura kang Korte Suprema ang motion for reconsideration na pigsumitir kang Kamara de Representantes asin inafirmar ang enot na desisyon kaini na dai nasunod sa proseso. Mientras sa sinabi ni House Committee of Good Government and Public Accountability Chairperson asin Manila Representative Joel Chua, pwedeng amyendaran kan Kamara ang impeachment rules tanganing makasunod sa naging desisyon kang Korte Suprema. Maski bako siya uyon sa desisyon kan Korte Suprema, sinabi ni Chua, bilang sarong abogado, pigre-respeto niya ini. Si Chua, miyembro kang House Prosecution Team na nasugo asin nagdangog kay Duterte sa isinumitir na Articles of Impeachment sa Senado kang nakaaging taon. Sinabi ni Senate President Vicente Tito Soto III na saro ng impossible dream ang impeachment matapos i-afirmar kan Korte Suprema ang desisyon na nagdedeklarar na suhay sa konstitusyon ang impeachment kan House of Representatives kontra kay Vice President Sara Duterte. Sigun kay Soto, ang desisyon kan Korte Suprema sarong malinaw na pakikiaram sa poder kan lehislatura asin maikokonsiderar na judicial legislation. Kinonfirmar kan Supreme Court and Bank kan Enero 29 na dagos nang ibinasura ang mosyon kan Kamara asin tinawanin doon na ang ikaapat na impeachment complaint suhay sa 1-year bar rule kan konstitusyon. Mantang sinabi ni Senador Amy Marcos na maski trayumpo ini kan rule of law, nagtutubod siyang may panibagong impeachment complaint na isusumitir laban kay VP Sara sa Pebrero 6. Kinumpirma ni Senator Ping Lacson na sasalidahan na si Senator Amy Marcos bilang chairperson kang Senate Committee on Foreign Relations. Sa sayang pahayag sa mga reporters, sinabi ni Lacson na ang pagkaaram niya na ipaabot na ni Senate Majority Leader Mig Zubiri kay Marcos ang nasabing pagbabago. Sinabi pa kan senador na posibleng mangyari ang pagsalida kan chairmanship sa masunod na semana. Si Senator Erwin Tulfo ang ididesignar na bagong chair kang nasabing komite. Kon haputon kung anong rason na pagsalida, ipinaliwanag ni Lacson na ang Foreign Relations Committee pigtatao sa mga miyembro kan majority block sa Senado. Pasadit ang kinaban kan negosyanteng si Atong Ang na nahahampang sa warrant of arrest may kinaaraman sa kaso kan mga nawawarang parabulang sigun kay Interior Secretary John Vic Remulla. Sigun kay Remulla, igwanang ipinadarang liaison officer sa Cambodia para magkoordinar sa mga autoridad asin masusog si Ang. Maabot naman sa 18 lugar ang nasurod kan mga autoridad sa nasyon. Kung nasa Cambodia man si Ang, may extradition ang nasyon kung kaya makukuha ini kan mga autoridad. Pwede man na makatabang ang chairmanship kan Pilipinas sa ASEAN Summit ngunya na taon sa koordinasyon sa mga nasabing nasyon. Ang problema sana dahil dakul na kwarta si Ang. Pero sinabi niyang si dating Congressman Arnie Tevez dakulon man na kwarta pero nakuha ini sa Timor-Leste. Magigirumduman na pig-extradite kan Timor-Leste si dating Congressman Arnulfo Tevez kan 2025 may kinaaraman sa pagadan kay Negros Oriental Governor Noel Digamo. Enot nang sinabi ni Remulla na pigtutubudan na nasa Cambodia o Thailand si Ang base sa pahayag ni Dondon Patidongan alagad dai pa ini nahihiling.
Ipinag-orden ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mas pinakusog na surveillance kontra sa Nipah virus as in iba pang nakakaulakit na helang para mamantinir na ligtas ang publiko. Sigun kay Palace Press Officer Claire Castro, padagos nang nakatutok ang Bureau of Quarantine kan Department of Health o DOH sa Nipah virus na sa giraray na irhisto sa ibang nasyon. Idinagdag pa niya na inisusog sa direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. na mantiniron na ligtas ang mga Pilipino kontra sa mga infectious diseases. Enot ng sinugo kang DOH sa publiko na handa sinda laban sa Nipah virus. Pasadit nanin pasadit ang kinaban ka negosyanteng si Atong Ang. O sa bareta sa ibang nasyon, nagpatanid ang Foreign Minister kan Iran na handa ining umaksyon sa anuman na agresibong military operations kan Estados Unidos. Sa sarong pahayag, tinawanin doon kan top diplomat kan Iran na si Abbas Araghchi na handa na sindang gibuhon o kibliton ang gatilyo bilang balos asin simbag kung ing kaso maglusob o magkondukta nin military ops ang puwersang Amerikano. Magigirumduman na enot nang nagpatanid si US President Donald Trump na pasiring sa katubigan na sakop kan Iran ang massive armada kan Amerika na kompwesto nin naval vessels. Ang mga ini handa na kumplituhon ang sa indang mga misyon nin marikas, dayman pigigilid ang paggamit nin violence kun kinakaipuhan. Pero tinawanin doon ni Araghchi na sisimbagon kan Iran nin kaparehong puwersas an anuman na bayolensyang gigibuhon kan Estados Unidos sa nasabing nasyon. Sa likod kaini siniguro man kan Iranian official ang kahandaan kaining magsimbag sa matanos, patas, asin sinserong nuclear deal na parehong makakabenepisyo sa Amerika asin Iran na dain nagagamit nin bayolensya. Ipinag-insistir kan Iranian official na bukas paman giraray sinda sa anuman na pakikipaghoron sa Estados Unidos na dain nagkagamit nin pamimirit, pamimwersa, pagpatakot asin iba pang klase nin bayolensya. Sa bareta niya to sa lado ng sports, natapos na ang kampanya ni Pinay tennis star Alex Ayala sa WTA 125 Philippine Women's Open. Kasunod ini kan pagkadaog niya kay Camila Osorio kang Cambodia o Colombia sa score na 6-4, 6-4 sa quarterfinals na ginibo sa Rizal Memorial Sports Complex. Enot nang nakalamang si Ayala sa 3-2 sa world number 33, alagad dain nakaini na kontrol ang rikas kang Colombian tennis player. Paglaog kang second set, nakalamang na si world number 49 na si Ayala sa 3-2, sagkod nagbalyuhan sindaning puntos, asin naipatas pa sa 4-4 ang laban. Dain na nagpugol pa si Osorio asin dagos ng sinelyuhan ang laban. Maski nang hihinayang ang 20 anyos na si Ayala, sa pagkadaog, maugmaman girare ini dahil nakapagkawat ini sa hampang kan mga Filipino fans. Breakthrough! Naimbento kan mga siyentipiko ang bionic eye o retinal implant sarong medical device na nagtatabang na ibalik ang paghiling kan personang nabuta dahil sa retinal diseases aron kan retinitis pigmentosa. Bako ini normal vision alagad nakakahiling nin liwanag, hugis asin hiro. Ang implant may mini camera na nasa salming nagkukuanin video. Ang video ang pinagpoproseso kan computer unit, pinagpapadara ini sa implant sa retina o optic nerve. Asin pinagtuturuan ang utak na sabuton ang signal bilang nahihiling. Ang imbensyon pinagagamit na sa Amerika, Europa asin Australia para sa may mga specific types of blindness na mga pasyente. Istoryang naiiba! Para po sa satuyang special story, sarong child prodigy, ang nakapagpakigkig sa mundo kang snooker as in billiards matapos makua ang 2 Guinness World Records sa edad na 2 anyos. Si Jude Owens na pinagbibidbid na sa ngunyan kan mga profesional na mga parakawat, ang enot na nakakuha kang record bilang youngest person to make a snooker double pot. Ang pagpapalaog ng 2 bola sa magkakaibong luho sa sarong tira, kung kaya siya 2 anyos pa sana. Day padigdi natataposan sa iyang arangkada dahil ang tabago siya magtungtong sa 3 anyos, nakuha niya man ang record para sa youngest person to make a pull bank shot, ang pagpapauntol kang bola sa rail bago ini maglaog sa luho.
Sigun sa iyang ama na si Luke, nagpuon si Jude sa sarong mini table. Alagad tulos ining nahilingan nin kakaibang talento. Kaipuan pa niyang magtungtong sa tukawan para sa na maabot ang regular size table, alagad kabisado niya ang mga complex shots na dipisil gibuhon maski pa ang mga haloy na sa kawat. Flashback! Ngunya na aldaw Enero 30 taon 1911, nagtuga ang Bulkan Taal na nagresulta sa pagkakagadan ka nasa 1,500 na persona asin danyos na nasa milyones pesos. Sa post-mortem examination kan mga biktima nagluwas na matinding pagkapaso kan mainit na sangaw o mainit na dugi ang dahilan kan pagkagadan kan mga ini. Sarong dakulaon na ulap na kapareho nin pamaypay na kulay itom an suminakat nin nasa 1 milya ang langkaw asin may kasabay ining maliwanag na kikilat. Bandang alas 2 nin maagahon kan Enero 30, nagsirit pa itaas ang ulap na naging senyales kan pinakamatinding parte kan pagsabog kung sa gabos na buhay na nasa isla kan bulkan ang nagadan. Gabos man na pananom sa isla ang nakaduko paibaba asin pareyo sa bunganga kan bulkan na nagpapahiling nin makusugo na bagsak kan paros paibaba sa mga gilid kan Taal. Daiman na nahiling na bakas kan lava asin daiman na nahiling na pagrasay kan lava kung kaya pinagsasabing kakaiba ang pagsabog kan bulkan. Sigon sa mga siyentipiko, naglubog ang 3 to 10 feet kan isla dahilan kan pagsabog, nahiling man na naglubog ang sur na parte kan Taal asin dakula ang pinagbago kan bulos kan ilog pansipit na solamenteng agihan kan tubig. Mga tugang yan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss Nicole Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Matthew Balyaran, Miss Shara May Leron asin Mr. Jimos Barrios. Sa lado technical kay bahanta po si Sir Nems Flora asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa dial kang sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa, Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Thank you po. Happy birthday, lunchtime. Father Butch Bombase. Happy birthday. Happy birthday. God bless everyone. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan